Ninvuɣ so ŋun maani shili ni o gu ka gɔrim maa m-mil o shili maa la hal nti paag o paabu shɛli ni suhudoo ni suhuʒia. Silimiingi ni tooi yɛli ni kadama ni he or she who travel successful travel zuŋɔ di yɛtɔɣa ka m mina yɛn tɔɣisi. N vidio shɛŋa din pun gari ka a na bi wɔɔchi li n yɛla Gɔrim mani ŋɔ m-pa ninvuɣ so ŋun niŋdi connection n-tiri niriba. Amaa ti gba ni go maa, ti malila ninvuɣ shɛba ka ti zaaha ka ti gola yaɣa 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 yaɣa. Dagbaŋ barika tua, Ghana barika tua, silimiin tiŋa bee dunia di bari pam. Sokam ni o ni doli so shɛli gɔra. Di zuɣu yaɣa yaɣa maa zaaha Ti yɛn shihila di shɛŋa. Ti mini a ni ku diri fiila ŋɔ, a yi bi bo yom ka yi doli ti ninvuɣ shɛb bɛn gba zaa doli yaɣ shɛŋa n-go n-kana. Nyɛ ŋun maani shili ŋɔ maa, a ni deeri zaaha anfaani kpiɔŋ ŋɔ. Piligu m-puhiri mabiligu zaaha a ni be luɣili kam ka wɔɔchira. Naawuni zom ti nambɔɣu ka mali ti bukaata. A zuɣu ka ti zaaha niŋdi ŋɔ maa. Zaaha niŋdi ŋɔ maa ni takahi ni nyuli zaŋ chaŋ Dagbaŋ polo bee ti Fife Northern Region ŋɔ maa. Travel and Sea di viɛli pam, gɔbu di viɛli pam, ka gɔbu ka di nyaɣisa. Amaa zuŋɔ ŋɔ ti yɛn kamina ti tuɣi ninvuɣ so ŋun yɛn mali shili n-yɛn go hali nti naagi, ka gɔrim maa ka di ku niŋ soochi n-niŋ o viɛnyɛliŋga. O yɛtɔɣa ka ti yɛn tɔɣisi ŋɔ. Dindee niŋ ka di nyɛ a pahila di puuni, tɔ nyin like n video ŋɔ. As usual, di yi nyɛla kadama topic shɛli ti ni tɔɣisiri ka di nyɛla gɔrim yɛtɔɣa Gɔrim puuni halli, a gba di bɔri ni a go, a gba di bɔri ni a chɛ ka a paɣa chaŋ silimiin tiŋa nti dɔɣi, a gba di bɔri ni kadama a tuzo so bee a sista bee a gba zaa nya gɔrim maa puuni experience, to this is the right place. A mi bɔrila lala, nyin turn a notification ka like ka subscribe domi a yi niŋdi binshɛɣu ka yi nya appreciation from the people, the more bɛn likiri video maa, din yɛn chɛ ka a gba zaa baŋ ni kadama bɛ ni yɛn tiɣi ya. As usual, nyɛ ŋun yuuni ma from Facebook bee TikTok zuɣu. Nyin kpaŋ maa maŋa, a ni yuli li zaɣ ŋmaa ŋɔ maa, di je suli ka n yuri li n-yɛli limit maa ni nyɛ shɛli m-bala maa. Full video maa, search yu shɛli din ku paya ŋɔ maa, Sweet Africa TV. A yi chaŋ nti yooi video nim maa, m pa shɛli ka Sweet Africa TV di pa zaɣ yindi, di galisiya. Searchim the right one maa ka followi ka like ka subscribe. Ti kpɛm ti yɛtɔɣa maa puuni ka bi niŋ yɛtɔɣa gbaliŋ. Thank you very much for your understanding. Ti chɛma, ninvuɣ shɛb bɛnimi din tooi niŋ alahiʒibu ka di nyɛla o ni yɛn gu biɛɣu ni neegi yi ti yɛn wumdi zaɣ yaɣa ka zaa. O goya. A mini o n-ku bala, yi mini o n-sa ku ʒiya, yi ti yɛn wumya ni o goya. Eh, m mabia, learn how to keep your secret dindee niŋ ka a nya opportunity din yɛn go, especially so waɣinli ka a chana, especially a chanila silimiin tiŋa, a chanila Larabawa tiŋa, learn how to keep your secret. Eh? Niriba pam beni ka di nyɛla o mini o taba n-ku ʒiya, o mini o yɛriyɛri n-ku ʒiya ka o di maani shili ni o go ka message ŋɔ maa ka sokam pun mi li. Zaɣiya ka za niŋdi passport ni o go. Zaɣiya ka za ni o yɛn chaŋla silimiin tiŋa. A bi wum zaɣiya ka zaa. 99% niriba pirigili puuni ban chɛbisi ni o gɔrimi ka di ti bi nani di yaɣiya. M bi yɛli ni a yɛn go di bi tu ni so mi li, but a gɔbu puuni at least chɛ ka a shaawaranima ka di nyɛla niriba ashɛm ka bɛ bi yaɣi lala. Ti mali ninvuɣ shɛba ka o chɛbisi ka gbe kamani ni pun yɛli shɛm, ka ti mali ninvuɣ shɛba bɛ ku ʒimi so bi mi o yɛla bɛ ti yɛn wum ka o go. Nyama chɛ a ni yɛla m mabi so yɛtɔɣa, o daa yɛn gomi ka chɛbisi ka yiɣisi Dagbaŋ n-kana nti be Ankara, ka di pun naai so sokam sani. ni o be silimiintiŋa ka o chandi maa ka di ti bi nani. Din ti bi nani naagi, ŋun maŋmaŋa ka lan ŋmaligi vi. Ka vi n-yɛl o, Do you know where your mistake is? Eh? A yi na chani luɣ shɛli polo ka bi paagi, bee a na maani shili, to nyin fom a noli. Mostly ti northern part bee ti Dagbaŋ polo, ti shɛba ti gɔrim binshɛɣu din nyɛ ti failures zaŋ chaŋ ti gɔrim shɛli nyɛla ti pun zaŋla ti noli n-announce n-yɛli sokam kaman ti ni yɛn go shɛm bee ti ni chani shɛm. Chɛ ka a plan ni a binshɛɣukam ka di be a suhu puuni. N yɛl a mi, yaa chɛ ka di nyɛ nyuli n-zaŋ zani ti a, you have to be those people who are successful travelers. A mi ni tooi achieve li, learn how to keep your travel, your issue in privacy. Afa so ti ma bia so ka o mali shili laa hali ka o shili maa ti bi ka o paɣa maŋmaŋ bi mi di yɛla. Ti mali ti ma bia so ka o mali shili laa hali ka o shili maa ka di ti bi eh ka o faada mi di yɛla ka o ma bi mi di yɛla. Ka so mali shili maa laa hali ti naai ka o ma mi di yɛla ka o faada bi mi di yɛla. Ka so mali shili maa laa hali nti naagi ka none of o binshɛɣu so so bi mi di yɛla. N kuli di o yikpɛrilaannima o ti paagi ka o naan ti sokam lahabali. A mi a saɣi zaŋ zaŋ ti ma bee? Do you agree with me? Learn how to keep your secret of travel. Nyama a yɛn go n maa binshɛɣu kam, a determination, learn how within you ka maani a shiri within you. Miri ka a chɛ ka sokam mi li. Moreover, yi a ni tooi chɛ ka niriba mi, amaa niriba maa chɛ ka bɛ pɔra. N ni yɛn yɛl a shɛm, mani m-pa connection man ŋun niŋdi visa nima n-tiri niriba. But mani n-nyɛla ninvuɣ so ŋun yuri ka m bɔhira. M mini a ni kul ʒini, m ma nyɛla Kambɔŋa, a nyɛla Ghana nira, bee m ma nyɛla Nigeria ka m mini a ka ti kul meeti silimiintiŋ ŋɔ. N yɛn bɔhirami, so din ka a doli kana? Ka o yɛli ma, Aah, man connection maa, n ŋɔ ka n daa niŋ ka n niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ. M mali niriba ka m mini ba di fiila ka di nyɛla o dini maa politicians ŋɔ zaŋ tahi na. M mali niriba ka m mini o di fiila ka di nyɛla o baaba soya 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 din gɔra different different ka di nim maa zaa ka ti gbaari paara. Baachɛɣu n yɛla there is a difference between processing ka chɛ connection. Process din sani ka a zaŋ zaŋ gɔŋ kana. Shikuru n nyɛli, a kanila chira a yɔbu na baŋsim bɔbu, eh, a dini maa din sani ka a doli kana. A dolila kom zuɣu, a yidan zaŋ a na, a paɣa n-zaŋ a na. That is the different process. A ni yɛn doli process, di zuɣu di zooya pam ka niriba pam yɛla ni connection, connection ka n yɛn niŋ. There is a difference between connection and the process. So yɛn niŋ connection n-zaŋ ti a, nyin bɔhim o process din sani ka o mali n-niŋda. Process din sani ti malila process nim maa zaɣ yaaka zaa n yɛn ti a la invitation, o yɛn ti a la invitation ka naan chɛ o yɛn niŋla lala process maa n apply o ni be luɣ shɛli polo ŋɔ ka bɛ accept li. Di zuɣu zuŋɔ topic ŋɔ maa pɔi ka biɛɣuni ka ti say n kpi a yi gɔna ti sheegi m bi mi so yaɣa n chana bɔ n tu ni n niŋ? N yɛn chaŋmi ti shee hotel bee so yɛn deei ma bee man yɛn chaŋ ti yo but knowing here that a yɛn go a yibu Ghana ka chaŋ ti da saɣa n di di lan benimi oo din kpalim sambani ni a noli ni taste Nyin maŋmaŋ ni di bɔri shɛm la, nyin so yurila di lan kani. Gɔrim, Zuŋɔ topic ŋɔ maa m bɔri ni kpe a viɛnyɛliŋga ka a baŋ ni kadama pɔi ka a ti yɛn mali shili hali ti yɛn yɛli ni a go, learn how to keep secret within you. Chɛ ka a daashili zaŋ chaŋ a gɔbu ka di kpɛm pam. Niriba pam Hajj ka o yɛn chaŋ, Umrah ka o yɛn niŋ. A ti yɛn nyɛla ka o chaŋya. Bahi nyɛ ŋun wumda, di yi nyɛla a yi kpɛrilana, a mabia, a zo, yi nyɛla daŋ, a talahi nira. Ka a ti ku yɛn wum o goya a zo, wula ka a min o daa be, a ti yɛn wum ka o go a ka zaɣi a ka za bi yɛli li, kuyi ka o bi yɛli ma, N suhirami jaande. Di vooli zaŋ niŋ a suhu ni ka di muɣis a too much bee ka a kpuɣi li o bi bɔri a mi bee o tɛhili din be bee o tɛhimi ni kadama a yi wum li a ni niŋ o zaɣ shɛli miri ka a ti kpɛhi tɛha lala. Successful traveller nyɛla ninvuɣ so ŋun fooi noli ka niŋ li secret la hali di yi ti naagi. Alhamdulillah, nyɛ ŋun daa bi mi ni nyɛ ŋun wum tɔ yi zahi paɣa n-nyɛ Naawuni. Di zuɣu, nyɛ ŋun wɔchiri ma, nyɛ ŋun na maani shili, nyɛ ŋun pun tuui lu lala bɔɣili maa puuni, ni nyɛ ŋun na bi mi m-bɔri ni n yɛla. Flight ka a yɛn kpuɣi, train ka a yɛn kpuɣi, by road ka a yɛn chaŋ, kom zuɣu ka a yɛn chaŋ, luɣili kam ka a yɛn chaŋ. Leenima bɔhimmi a ni yɛn niŋ shɛm to keep secret for your travel. Lala soli ŋɔ kɔŋko yɛn nyɛ binshɛɣu din yɛn chɛ ka a so wiini a ni bɔri ni a niŋ shɛli ŋɔ maa. Moreover, a secret should be a limit. N yuli m-booni Mister President on social media ni yɛn sɔhi shɛli once again, go back to YouTube, search, follow, like, subscribe and share for more people to share their opinion. Comment sent maa a yi ku bɔra notification maa shee tɛnim li din yɛn chɛ ka saha shɛli kam lala yɛltɔɣa ŋɔ maa ka a yɛn wumda n-tɛha ni a ni saɣira dabisili din kanna ti lan laɣim kpɛŋ ŋɔ yaha.